Kaze mu kiganiro intwaro nziza mutegurirwa n'igisata cyo kumenyesha amakuru mu bushikiranganje bw'intwaro y'agati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano. Mu kiganiro cyo kuri no munsi tubashikiriza ibijanye n'uruganda rw'inyigisho ku bakozi bakuru bo mu bushikiranganje butandukanye hano mu gihugu cacu. Izo nyigisho zatunganijwe n'ishuri ry'igihugu ryigisha ivy'intwaro ari ryo École Nationale d'Administration ENA mu mfunyafunyo z'ururimi rw'igifaransa. Aborosha muri urwo ruganda baribukije abo bayobozi ko mu vyo bakora vyose bo kwisunga umugambi mukuru w'igihugu ujejwe iterambere ari wo bita PND. Bongera baributsa ibijanye n'iterambere dakumira, ibijanye n'intwaro nziza hamwe n'ibijanye no gutunganya ivy'abakozi n'akazi. Urwo ruganda rw'inyigisho rukaba rwabaye kuva ku igenekezo rya 19 gushika ku igenekezo rya 2023 mu Kakaro uyu mwaka. Urongoye ishuri ry'igihugu ryigisha ivy'intwaro ENA aratubwira intumbero y'urwo ruganda hamwe n'akamaro k'izo nyigisho. Turi ngaha kubera twatunganije inyigisho dusangira n'abayobozi bakuru mu bushikiranganje butandukanye bugize leta y'u Burundi. Ni vyigwa novuga yuko ari vyigwa bikomeye ko ni vyigwa abategetsi mwabonye bakorera ko mu mirimo yabo ya misi yose. Ndabaha akarorero twasubiye kuraba neza ujya mugambi w'igihugu ujanye n'ivy'iterambere, le plan national de développement du Burundi 2018-2027. Intumbero nuko bajya bubaha mwabonye turi kumwe twovyumva kumwe tukamenya yuko ari utegereza gukoresha mu bushikiranganje butandukanye mu bisata bitandukanye mu ntumbero yuko tuja ku murindi umwe muri leta vyeyi leta nkozi. Uwundi mugambi canke izindi nyigisho turiko turatanga ni inyigisho zijanye n'imigambi, ukuntu bategura imigambi, ukuntu bayirangura n'ukuntu baronka amanota bivanye nuko uwo mugambi bawuranguye neza canke hari vyabagoye bakabisigura igituma vyabagoye. Tuzovugana kandi muri izo nyigisho n'ukuntu abakozi bakuru les directeurs généraux, les directeurs, les conseils dans différents cabinets barongora abakozi n'ukuntu babatunganiriza mu gifaransa bijya bita gestion des ressources humaines. Tuzuraba nyene n'ibindi biriya bikomeye ukuntu dutanga amanota, ukuntu twevalua abakozi tuba turongoye bijya mu gifaransa bita gestion des performances. Ni ikintu gikomeye kuko umuntu muha amanota uravye umwimbu yazanye, arivyo nyene umuntu yovuga ibintu vya gestion basée sur les résultats. Tuzovuga kandi n'ivyerekeye le genre, igitsina muri administration y'igihugu. Ariko mwabibonye ni inyigisho zidasanzwe kuko duhanahana ivyiyumviro, umwe wese arafise ico aterera mu mugambi canke mu mugambi w'ubushikiranganje aba ariko araranguriramwo imirimo yiwe. Abatanze ivyigwa muri urwo ruganda baratubwiye ibijanye n'ivyigwa batanze. Baratubwiye kandi akamaro bizogira kuri abo bakurikiranye izo nyigisho. Nashikirije n'icigwa cerekeye uburongozi n'intwaro ibereye, no kuvuga leadership et bonne gouvernance. Muri ivyo twaciye irya nino kuvyerekeye uburongozi, uko umurongozi canke indongozi yo kwitwara, yuko umurongozi atandukanye n'umutegetsi. Hariho rero
ibintu byinshi ateza kuba yujuje nuko bwa mbere yoba ari umuntu afise akarangamutima k'ivyo ariko ararangura no kuvuga icyo bita ethique mu gifaransa. Ethique rero iri mu bice byinshi, urumva biva n'umwuga n'igice uri kuraranguriramwo imirimo yawe. Ethique mu gipolisi siyo ethique y'umuganga, uko umuganga ateza kwitwara siko ukora ivy'uburimyi n'ubworozi ateza kwitwara. No kuvuga ko umwe wese mu gisata arimwo arafise ukugene yo kwitwara kugira akazi arangura kagirire akamaro igihugu, kuko umukozi wa leta twariko turari kumwe n'abakozi ba leta bakuru bafata ingingo, no kuvuga yuko ihangiro ry'imirimo yabo yose no kugira umwene gihugu bariko arangurira imirimo ashime. No kuvuga rero yuko uburongozi uko witwara mu kibano birashika ku kazi, hanyuma rero ku kazi uwo muntu aje kukurondera kugira umutunganirize, rero niyo cyo bibona yuko ufise inyitwaro myiza haba mu kibano canke ku kazi. Hari ico bita ethique isanzwe na ethique professionnelle, no kuvuga kaka ya nyifato uvana muhira mugigaje gutuma kurangura imirimo yawe neza. Kandi muri no misi rero kubera intwara ya demokrasi no kubera ivyerekeye yo guhanahana amakuru mu buhinga bwa none, ubu mwene gihugu arakontora cane, aragenzura cane, ashaka yuko mu mutunganiza gose ubu basaba byinshi kubera uri umukozi wa leta. Nivyo ntuba waratowe umugabo uri kurakorera leta yatowe, no kuvuga yuko iyo leta nayo yaremeye yuko izotunganiza bene iguguru kwa yuko wewe ugeza gukora vyiza kurusha. Ubu rero umukozi wa leta na cyane cyane abakozi bateza gutunganiza abandi ku nzego zo hejuru, urumva ubu barahamagariye yuko wewe kwitwara neza kugira ntibagire amakemwa imbere y'abene gihugu ariko aratunganiriza. Twariko turatanga icigwa ku bakozi bakuru ba leta, icigwa cari cerekeye novuga kuraba ko imigambi ya leta yose turabe ko abagabo n'abagore byo bifuza ingorane zabo mu gutegura imigambi ya leta byose babifatireko. Ntwaro nziza idashimikiye kuri bose, kubera ivyigwa bimwe birerekana ko uruhara rw'umukenyezi rukiri rutoyi ushimikiye ku nyifato, ku migenzo. Rero tunovuga intwaro nziza niyo ishimikiye ku ngorane za bose, ku vyifuzo vya bose. Rero hagize umuce n'umwe w'igihugu de la population usigwa inyuma, nta guvernance birimwo. Kubakurikiranye izo nyigisho nabo ngo zari inyigisho kirumara, kuko ngo barabona ko zigiye kuzana impinduka mu mirimo ya buri mukozi wa leta asanzwe arangura. Soze rero uruganda rwarugenewe abayobozi bakuru mu nzego zitandukanye z'igihugu, aho kwari gutanguza kuko n'uruganda ruzobandanya gutanguza ivyigwa by'ikarisha bwenge mu bijanye no gutegura imigambi no gutwara abantu n'intwari bereye. Nakuye nk'ibintu byinshi cyane kuko twasanze nk'ibyo dukura ko cyane umugambi mukuru w'igihugu bita PND, inzego zose z'igihugu ntabwo zawutahuye kumwe cyangwa zabumva kumwe, nkuko ari umugambi tuvomamwo imigambi dukoresha mu buzima bwa misi yose. Ntabwo benshi bari bawumva nkuko umushanganyi bw'umutekano twawugizwa mbere kandi tuwumva. Habaye rero akaryo keza ko guhanahana ivyumviro kuri umugambi, ibirimwo nico ubushanganyi bwose bugomba kuwukoresha. Icya kabiri kijanye n'intwaro bereye, bonne gouvernance, babonye ko hari byinshi bigikenewe mu buzi bwa leta, cyane cyane kubarongora abandi ku rwego rukuru rwa buri bushanganyi canke buri buyobozi. Turabona kandi n'uburyo bwo gutwara abantu ko ari ikintu gikomeye cyane, kuko gutwara abantu si ko twari bikoko, hari bisabwa kugira ushobora gutwara abantu. Umuntu wese mu gutwara abantu kwije amategeko, umuntu akirinda gukoresha kamere yiwe, ugatwara abantu by'ukuri uzi kuri gutwara abantu kandi baciye ubwenge kandi utabahohotera batwara amategeko.
uruganda rwari rwatunganijwe, uruganda rwari rurimo inyigisho nyinshi kandi z'ingirakamaro kuri twebwe mu gisata tuherereye ko, ariko kandi mu buzi canke mu byo tuhamagariwe kurangura mu mirimo ya misi yose. Rero ngiye ndatanga umuco, twagiye turaronka inyigisho cane cane zifatiye ku mugambi w'igihugu w'iterambere. Kwa tuzi neza yuko ivyo dukora twese mu bisata bitandukanye biza bigana gushira mu ngiro umugambi w'igihugu w'iterambere. Rero twarakuye inyigisho zitari zikeyi, ariko ziza zitwibutsa kandi yuko uko iminsi igenda canke buri munsi umuntu ategerezwa kwama yigengesera, yibutsa, yisuzuma, araba koko imigambi dutunganya mu bisata bitandukanye bija bihuye n'ihangiro iri muri uwo mugambi. Rero si ivyo gusa, twarize kandi n'ibijejwe kuza twitaho abakenyezi, tukaraba yuko abakenyezi nabo nyene bashikirwa mu mirimo ya misi yose, bashikirwa mu byo turangura. Aho rero mpagaze cyane ugisata sanzwe ndongoye c'ubuhinga bwa none, aho tubona yuko abakenyezi muri ico gisata ari bake cyane. Ni ikintu kiza kisangira akamaro kuko bitwereka kandi bikatwugura amaso aho dutegerezwa kongereza inguvu, aho dutegerezwa kandi kuhamagarira kandi, kuko nibo bagize n'igice gikuru kinini cyane c'abanyagihugu mu Burundi. Rero nta gisata na kimwe canke mu myiteguro tudakwiye gushiraho cyangwa amatwitwararika yuko umukenyezi nawe nyene ashikirwa mu kurangura iyo mirimo, ni kuvuga abe non seulement consommatrice mugabe aussi productrice. Rero ico ni kindi gikuru twize cyane. Ikindi naco twarize kandi ivyo gutunganya abakozi kuko uruganda canke izi nyigisho zatanzwe benshi mu bitavye n'abakozi bakuru bo mu nzego zitandukanye za leta. Rero usanga duhamagariwe kenshi no gutunganya abakozi dusanzwe tuyobora. Ikintu rero cyo gutunganya abakozi bien la gestion des ressources humaines, ikintu ngira akamaro cyane kugira ngo mu mirimo tubandanye dukora ntiturabe gusa akazi, ariko twaraba hose yuko nujya abadukorana canke uko dukorana nabo nyene dushiraho ibintu mvuga nti ibikenewe kugira ngo nabo bakora imirimo bahamagariwe gukora baguwe neza. Ico ni ikintu gikomeye cyane naco nyene tutoshira kure canke tutokwigiza iruhande, ariko teza kwama dufitiye turabira hagufi mu mirimo turangura nabo dukorana sanzo dusanga iyo mirimo. Ivyo gutunganya akazi n'abakozi navyo nyene ningira akamaro kuko aho umuntu kenshi usanga yitwarise cyane kubikorwa, ariko ni nikindi umuntu ategeza kwitwararika ko mbe abakozi dusanzwe dukoranye baraguwe neza, mbe ivyo babwirizwa kuronka barabifise, mbe amategeko abagenga arakurikizwa, mbe kugira ngo umwimbu ugwire ntibisaba koko yuko n'umukozi ari ku kivi nawe nyene abari mu novuga nti mu makondisa amufasha canke amushoboza kugwiza uwo mwimbu koko. Rero ivy'iterambere ry'abakozi canke ry'ubuzi ni ikintu ngira akamaro kuko niho haca haba novuga nti equilibre mu vyo umuntu yiteze canke ategezwa gukora na bategezwa kubikora. Rero ni ibintu bigenda bijana, iyo utabirabiye carimwe usanga hariyo kimwe cononekara. Uwatanze icigwa ku bijanye n'intwaro ibereye n'uburongozi bwiza aratubwira inyifato ikwiye kuranga umurongozi mwiza. Nababwiye yuko umurongozi atandukanye n'umutegetsi. Umutegetsi twovuga ko ari ujya twaza igitsure, igikenye, umukazo. Muga umurongozi n'umuntu yerekana karorero wimvuga kuri, azi ivyo bamutumye, no kuvuga efficacité, donc afise ubumenyi bukwiye kugira arangura ako kazi. Mugabo rero hariho ivyo uwo murongozi mu mabanga yiwe ateza kwirinda gukora, nivyerekeye kwa gucisha kubugi abakoresha ico bita abus d'autorité, ivyerekeye igiturire, no kuvuga yuko ateza gukora atani kindi kintu asavye atari umushahara wiwe. Hari cerekeye
ubusuma kuko arashaka kuguha ngo utunganye amafaranga y'igihugu, amafaranga baguhaye ngo yatunganye, ndetse se amafaranga gusa n'ubundi buryo igihugu caguhaye si iby'iwawe. Hanyuma hariho rero n'ibindi vyerekeye igiturire n'ibindi bintu mwashaka kuguha ati tunganya aya masoko ya leta, nubishemwo hari akamwana mama, mpinga yanje, intara, ubwoko, amadini, ivyo byose ni ibintu bituma uri kuratunganya ivy'igihugu, bituma abantu utabafata co kimwe, kuko umuntu wese yateza kuja mu burenganzira bwiwe. Birumvikana yuko uri kwatunganiza abantu, hari uronka n'utaronka, hari utsindwa n'udatsindwa. Sanzo mugabo umuntu akavuga ati jewe narushijwe mugana narushijwe byace mu mategeko, ntihabe imyidogo. Kora neza tubivuge kuri abakozi ba leta, kwitwara neza no kuvuga yuko urangura amabanga yawe neza, atakindi urinze gusaba kiretse urya mushahara igihugu kiriko cakugeneye. Hariho rero urumva umurongozi, umukozi wa leta arafise ivyo ariko arakora zo kuvuga yuko ari vyiwe. Hari nk'abakora mu gisata cyo gutunganya amafaranga y'igihugu, ayo mafaranga nayo umurundi atanga ikori ku bijumbu, ku nzoga nyoye, ku isukari, nukuvuga yuko ivyo ariko atunganya si ivyiwe. Nukuvuga rero bimwe byo gutunganiza amazi y'ikaramu, bimwe byo kuvuga ngo sinagize kiniki kubera atacu bampaye, ivyo rero umwene gihugu ubu ashaka yuko izo service arico bitare service de base, donc ivyo umwene gihugu afise uburenganzira abironka uko nyene atarinze gutama. No kuvuga rero yuko uri kuratunganya ivy'igihugu umenye ko ivy'igihugu atari ivy'iwawe, nico gituma ukora leta, kubera leta yagiyeho ari umwene gihugu ayishizeho biciye mu matora. No kuvuga we naho woba uri umunyapolitiki cyangwa utari umunyapolitiki, kubera ukorire iyo leta, kandi leta iteza kwerekana yuko ari leta muvyeyi, leta muvyeyi. No kuvuga yuko uteza kwitwara neza ku kazi uko bishoboka. Mugabo rero ntushobora kwitwara neza ku kazi mu kibano cyitwaye neza, cyo gituma no muhira baduha indero runtu, kugira iyo ndero naho baba warize amashuri, ashaka kuba ufise amashuri menshi, mugo udafise iyo ndero, udafise ubwo bugwaneza, udafise uko kuntu gukunda abantu, ivyo wize birashobora kuba ataco vyo mari igihugu. Hari byo mu Gifaransa bavuga ngo science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Nuko rero yuko hambavu y'ubumenyi ufise ugeza kugira n'akaranga mutima ko gukunda abantu, ukunda abantu rero ubakorera neza nta kundi. Mu bijanye n'iterambere ridakumira, ubu abakenyezi ngo baraserukiwe mu mice myinshi y'ubuzi bwa leta. Biravye mu kazi ka leta nagoma ntangure cane ku hantu batari hariho batarimwo, nko mu baserukira igihugu mu makungu. Umwe arabonye ko abakenyezi niba ntihenze bararenga 3. Kare wararondera ntawe wasangamo. No mu namashikiranganje barimwo, mu namashinga amateka hoho nibaza ko baserukiwe bikwiye. Rero hariho novuga hamwe ibisata bimwe ubona ko novuga abakenyezi baserukiwe co kimwe n'abagabo, naho hakiri novuga ico gukora kugira bigene neza kurusha. Kugira vyongere leta hariho novuga mu migambi yose leta ikora, ni vyiza ko umugambi wose bo usuzuma bakaraba ko mu ntangamarara uri kurakogwa, bakasuzuma kugira ngo babishiremo. Ahandi hoho bitagiye mu migambi, bitagiye mu byo bariko barategura, bizoguma tubivuga. Rero nuko novuga integuro zose za leta zo boja baribuka bakaraba ko bose baserukiwe. Izo nyigisho rero ngo zizofasha gutunganya neza ibijanye n'abakozi n'akazi, kandi n'umwene gihugu azohungukira. Bijanye n'akazi n'abakozi, gestion des ressources humaines, twasanze by'ukuri ko hari ivyo kongera kunagura cane mu mbuze mu buryo bw'imikorere canke mu buryo bwo gutwara kwa buri muntu, ko hari uburyo bwinshi abantu batwara. Hari abantu batwaza umukazo, hari abantu mu gufata ingingo badahanuza abandi, hari abantu mu gufata ingingo
badasaba ivyiyumviro bya bagenzi babo kugira bubake aho batwara. Ibyo rero ni byigwa byiza cyane kandi bizofasha kugira umutegetsi cyangwa umuyobozi runaka mu gufata ingingo. Urashobora gufata ingingo zituma akazi gatera imbere, ariko ni vyiza kubaza nabo mukorana kugira ivyiyumviro bize ari ivyiyumviro byubaka bituma ushobora gufata ingingo. Ikindi ni igihe usanga nko ku kazi ugasanga ufise abakozi bake cyangwa ugasanga ufise abakozi benshi. Mwabonye ko hari aho twashitse ugasanga umuntu afise abakozi benshi baraho, biba byavuye mu gihe cyo kurondera abakozi cyangwa igihe cya recruitment, ugasanga hari abantu batiga by'ukuri amadosiye bivanye naho bari n'akazi abafise. Hari n'abasanze ko hari abantu usanga baraho nta kazi na kamwe bafise, aho twaberetse ubururo bwinshi ko ni byiza ku umukozi abafise imirimo akora bikakaye do charge, kugira umuntu wese abafise akazi akora. N'igihe cyo evaluation bamenye uyu ajejwe ibi akora ibi. Umwe gihugu azohungukira byinshi bijanye n'intwari bereye igihe umutegetsi azoba atwara neza, akarorero akakira bene gihugu, akabakira ku mwanya, akabatunganiriza. Abanyagihugu azobashikiriwe kandi azoba aronse nyinshi mu mwanya muto. Birabaje ugasanga umwe n'igihugu araje gusaba nk'ijambo, baramusubije inyuma, arataye umwanya, ejo kandi hagaruka barataye umwanya, usanga adateye imbere mu bikorwa agomba gukora muri iyo minsi. Ibyo rero bizogenda bifasha, kandi twarasavye ko izi nyigisho zihawe abayobozi bakuru mu nzego zitandukanye z'igihugu ko zobandanya zigashika no kubatwara abene gihugu wewe go hasi, uburyo haba n'amanama manini ajya bita amasensibilisation kubene gihugu. Cyane cyane turafise uburyo bwo kumenyesha makuru bubangutse nk'ibi muri kumakora mu bwamenyesha makuru, hakaye ibiganiro nk'ibi, uburyo umunyagihugu batashoboye kuronka umwanya wo kuza mu biganiro nk'ibi cyangwa materiye nkaya ashoboye kubyumva biciye ku maradiyo. Abakurikirana izo nyigisho ngo bazozifata nkama kuko ni ngirakamaro, bakongera bati vyoba vyiza n'abandi bazironkejwe. Kamonotera ubwa mbere ni kuri abo twicaranye twasangiza ibi vyigwa. Akamo ka mbere nuko twebwe tugiriye amahirwe kuronka izi nyigisho, tugenda tukazisangiza aho mu mirimo aho dusanzwe dukorera abandi batashoboye kuhashika. Akandi kamo nako ni kwasanzwe bajeje gutunganya izi nyigisho, nukuri ni inyigisho ngirakamaro kandi novuga ntizurufatiro kugira ngo akazi kagende neza kandi n'umwimbu ugwire. Ni inyigisho novuga ntizurufatiro umukozi wese ategezwe kwisunga, gutunganya ubuzi, gutinganya abakozi, gutegura imigambi y'iterambere, kwita iterambere idakumira. Ivyo ni kintu umuntu wese ategezwe kuma afise ku mutima, kumushaha mu vyo akora byose akabandanya vyitwararika. Rero izo nyigisho notera kama yuko bandanya zigwira zigashikira bose kugira ngo abatashoboye kuzironka bagirame kuzironka, ariko natwe twazironse tugende kuzisangiza abandi. Inyuma y'ugo ruganda ngo bizeye ko hazoba impinduka nini ku bakozi, bihereye na cane cane ku barongozi mu bijanye no gutunganiriza abandi. Bo twari kumwe nukugira turabe yuko haba impinduka. Habaye impinduka nukuvuga uko ibintu vyarejo tubone yuko hari ukwisunwa kwabayeho mu burongozi bw'igihugu. N'abakozi ba leta bakuru bafata ingingo, twiteze yuko intwaro ejo mu buzi bwa leta noneho bino mu ntumbero nyene cyubahiro mukuru w'igihugu yamarika emiriza abene igihugu cyane cyane indongozi yuko boba akarorero mu vyo bajejwe, bizoca bituma hagwizwa umwimbu, hanyuma umwe wese aronka ivyo amategeko amurekuriye. Nukuvuga yuko kwera ari bo batwara n'abandi bantu bazotwara, hazoba intwari bereye mu buzi bwa leta. Ubuzi bwa leta bamaze kuba intwari bereye, no kuvuga ko igihugu kizoca kigira naco nyene intwari bereye. No kuvuga yuko umwene w'igihugu mu majambo make ivyo afite uburenganzira azoteza kubishikira neza. Izi nyigisho rero murabona uno muce wa mbere, mugabo mwumvise yuko bariko barasaba yuko bitwo turababwira two bijana hari hasi, kuko ubutegetsi ntiburi hejuru ibujumbura canke muri capitale politique, mugabo uri hariya ku mutumba.
ureze inyigisho uko ishure kaminuza ena igomba kubitunganya nuko tuzaca tuzimanukana hariya mu batowe hariya bariya bari kumwe n'umwene gihugu hasi kugira mutunganiza hanyuma biduge maze kuduga no kuvuga yuko umwe wese ku rugero rwiwe tuzomuha inyigisho kugira atunganirize umwene gihugu ku rugero ariko muri ico gihe rero umwene gihugu azoca atunganirwa yumve nuko afise ikizere kuri leta kuko ikintu kibi mu burongozi bw'igihugu nuko abene igihugu babataye ikizere kuri leta kandi maze guti ikizere kuri leta urumva leta yitwa leta mvyeyi ntakizobasaba ngo bazoyikore urumva byose bigaruka hahandi nukugira duteze imbere igihugu cacu abajejwe amabanga y'igihugu n'umuzi ni mutuje imbere muducire inzira tubarabireko